Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, ensa neyemo ya bono botuko ase rituko eriga rie Jumapili, obotuko nobw'emerongo ebere na rimo ase omotienyi o gatano na rimo omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na emo, nogosaba kwane ng'a gwatwarire rituko rigiya na kwegokire nemeroberio yagendererire ase embeo y'Ensoko TV ase rituko eriga omwanche omorigereria abatata bonsi bagochengerwa ense engima koenekia emeroberi yabo ya babekire y'ogokiinia naboigo gokonya egesaku kwegendereria ase enchera ere engiya. Igo abatata bonsi bare isiko gari na abakobwatera egetaseni gi'Ensoko TV chingaki echi iga tokobagandereria rituko rigiya naboigo ntogendererete kobachengera ase emeroberio mogendererete kobeka y'okoenekia egesaku ngokiina kere ase enchera ere engiya. Inche nkorokwa Clinton Ondigi ng'ikaransete ase ribaga ri'ebarongo yane Frida Kerubo oyio otwarete omoroberio bw'eweekend omotambe ase ecounty eria ya Nakuru mwanche omorigereria inyora ng'a Mbaikeranete ase omoiga bw'amatanga bw'okomoenia Omosenior Sergeant Kezia Kebogo, oyio ore mosubati omwabo omodirector bw'egetaseni ekiga gi'Ensoko TV Mwakili Job Nyasime Momanyi. Ebarongo yane Frida Kerubo nariganetie oroboti rwa bene rw'ogoitona naboigo emeroberio buna yarenge ase ensemo eria y'ecounty ya Nakuru tochie gokomanyia ase emesa eyeiga y'amayia korwa Ensoko botuko bware gotosikare Ayio nachie gocha chingaki chia kare. Korende ase bono iga, emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria bono botuko bwa rero togochaka noroboti rogoichania ase omobere bw'omosae oyomo nigo otoka emambia ya rero korutire na kobekwa roche ase ekenyoro kia Ibucha ensemo ya Sironga ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira. Koreng'ana nabanyakenyoro nigo bono bagoteba ng'a nyagosira okorokwa Eric Eric nigo bono akorwa ase ensemo ya Riamoni ime ya Gesima, naboigo nigo anyarire koba gakorikwa ase omochie oyomo ase ekenyoro ekio, buna oyo okorenga amarwa aria atancheiri. Abanyakenyoro abwo nigo bono baesokire na gokwanera eng'ana eyio, abwo ase bono bagikeire amarwa akoonigwa ase ensemo eyio, naboigo koraga ebiara bororo abanyanyimbo ase okogendereria gosangereria ebango na gotuguta amarwa ayio koba aroro. Abanyanyimbo korwa ase omochie o Nyamira nigo baika ase ensemo eyio na koyorusia omobere oyio, na koyoira goika ase engendu ya nyamira, ekero abasaki bachakirie obotuki koenekia ninki keirerete koenekia egekora ekio. Omorikito Vincent Monda agotomanyia ase enchera oboikeranu. Abamenyi abwo ba Sironga nigo baboka rero mambia nomoichano, chingaki banyora omobere bw'omosae omoke orutire roche ase engoro ime, ase abamenyi b'ensemo eyio bakoroseria ekebogo ki'amatobori. Egento giakorekana nomwana oito okorua Eliamoni otokore roche. Otugutiere amache ime ribwago ime gaki tokonye. Abakungu bakoibora amaene na Nyasae omwana oria aitire enchera embe, omwana abarirete omogongo burure. Gaki abakungu bokoibora amaene na Nyasae. Abamenyi abwo nigo babwate amo nekeririanda egetindi na gotongia obomenyo abwo ase amarwa akoonigwa, egento boigo abanyakenyoro bagoteba, Eamate eyio nemaete buna nyagosira asirete. Aachete aiga agacha akabekwa okoonia amaru, omosubati oyio iga atochandete akoonia amaru. Amarwa arue ororo, abana baito basome, Abana aba bagotinda mambia saa mbiri mpaka mogoroba, bana mbari kogenda mogondo. Nonya nigo abamenyi abwo nigo bagikeire amarwa ayeirete emeri ase ensemo eyio, ase bagoteba nigo abaete emechando emenge. Oroche abanto aba tobwate abana abasinini bamenyire amarume, noo bamenyete, naende basomete, tokobarigeria chigasi chiasinya, amarume noo bakorete. Amarwa ara iga atochandire ekenyoro abana baito bamenyete oo, mbaikocha chinyomba. Sironga ibucha, amarware iga atochande, gaki abang'ina kura nko. Nigo bono bagikeirie serikali ase ogoticha ogoto kw'ogotarusia amarwa ase ensemo eyio, abwo ase abande bagoteba, abanyanyimbo nigo banchete kwoyia ebango na gotiga amarwa kogenderera koba iga abwo. Abana baito basireire amarume, atosumbuire iga iga twakwanire kera engaki, onde taiyo ogototegerera. Tobwate abana bakwenda esukuru, ntobwati monto ogotokonya, Abasacha baito bakwereire amarwa ime, abanto bakure ekenyoro eke giaito abana batano. Omonto obakorusia amaruso abare are batoretera baka gesieri, abana baito bakure baerire, gesaku kia mambia nkeiyo. Nigo bakoboria Serikali eimokie egetambo keria egetindi gochia ase baria bakoenga amarwa ase ensemo eyio, naboigo bang'anyie abanyanyimbo, nario amarwa arasirigwe. Igo togosaba gaki abasikari bare nyamira bonsi pi! Barusigwe oo, abasikari bachenchigwe abasikari abang'ao bache bakore egasi. Bono ntokomanya nki togokora, eserekari tokonye, gaki tokonye. Twachandekire gaki abagambi bare igaa tiga batokonye gaki tokonye. Omobere oyio obwate chingoma chintindi naboigo ore gotioka, nigo oirwe ase engendu ya Nyamira na abanyanyimbo. Abwo ase goika bono iga abanyanyimbo banasire omosaa oyomo, oyio bakagerete orabakonye nobotuki obwo. Vincent Monda, Ensoko TV. Togosika bosio mwanche omorigereria ase oroboti ronde, omoraai oyo ore neganga y'okoria ekerogo ki'obomsie ase eward ya Umoja Lanet ecounty ya Nakuru Wayne Nyong'a nigo bono aesokire na konyara koba gakoboria omogusii koenekia buna ngocha are amo erio gosira oyomwabo Doctor Fred Matiang'i orokirie eganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Chingaki echio kagosangana egetaseni gi'Ensoko TV nigo agiikeirie egati y'emeroberio y'eserekari Eyabeire gekomonderia omwananchi bw'okonyora gw'ense, ande mono ase atebire omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo iga oyo oetetigwe ase ebunge, naboigo oyoganyete esegi y'omorai bw'ense nigo obwate ebango eyio erache koba egurube gochia ase omwananchi. Gusii Nakuru county tokorwa toche mpaka ase tomenyete iga iga na netumocha ward. Oboamate bwaito mbori totaete korosia tobe egento ekemo, ekero twabeire egento ekemo konyara goikerania our aim gekoba rahisi. Okoyarigania gwaito buna tore aiga bono iga twaendete koyarigania, omanyete ensoko ya amache egochaka korwa ase gete. Ekero tokorigia nonya twachire aye torigetie korwa seito maate buna twaakirwe amafuta. Ekero twaakirwe amafuta ase omweshimiwa Matiang'i, anyore korwanerera obogambi ase ekerama ekiama gia Jubilee, Nantwe agwo noo toroche, na mogusia onde taiyo onye ogochia goteba kando, tagokoa kure. Abanto bagoteba torwane korwa nyomba kwansa, enyomba eye tokwabusa korwa nyomba gocha isiko. Igo okwabusa korwa isiko nkeri na korwa nyomba gocha isiko etogochakera ase matiang'i. Matiang'i nere echama yaito, nonya nanche ase ngochia go contest korwa neyio eyio, tokore nominations, togokora nkonyora eticket, eyio nere eparty yane mpaka omoerio. Ase engencho y'okorigereria efinance bill eye bono yaetetigwe ne chinguru, egento ekemo twaria raisiri nkeri na ntogenderete gofinya omwananchi sana okawaida. Gasi teiyo, na ekero bakobeka punitive taxes kira kira egento, omonto ngochi gotara are bosa oyo ore ecommon man, ekiagera otumba nere abanto bagatameire, bono nyabegetwe etax. Esimi echi toete abana nchiabegetwe etax. Kera egento kiogochia komenya ense eye bako sacrifice na gasi nchiyo. Bono tokonyora tokogenderera go support tutatembea uchi kabisa. Hatutakua na kitu. Naki togoteba tonyare gosegetana torigererie buya tochore buya kare engaki enyinge abanto ebare goteba buna ntomanyeti obuya bwa obogambi. Obogambi bore nyomba nobuya ekiagera ebokonyara gotokonya nabo togotamera ase omogambi omogambi anyare gotokonya. Togosika bosio omwanche omorigereria, omorai bw'ense ya Kenya William Ruto nigo araririe obokonyi bwe chibesa chilingi chimilion chimisano na emo ase rishirika ria St John's Ambulance Kenya naboigo ekeginga ki'omogondo gi'eka eyemo ensemo ya Upper Hill chishilingi chimilion isano chiogochia gokonya oboagachi naboigo chigari chia ambulance ikomi na isano ne budget chishilingi chimilion emia eyemo kera omwaka gochakera omwaka ogocha Ase enkwana yaye gochia ase ense eyio yanekigwa ase enyomba ene y'oborai iga Omochie o Nairobi, Ruto nigo anyarire koba kagoteba nachie kobeka esegi ase omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo iga, oyio oetetigwe nebunge enene, erio obe richiko erinde ochie gokonya eserekari konyora ebango eyio erachie gokonya gokoenekia amagenderero na gokina chisector ao ao. Ase boigo anyarire koba gakorwa okoboria gochia ase abaibori koenekia buna ngokwana bare na abana babo buna enchera emo yogochia gokeania chimbwa chimbe echiabeire chikoenekiwa ase esector ye chisemi ase amatuko a bwango iga. Omorikito Deborah Mwenesi agotomanyia ase enchera oboikeranu. Omorai bw'ense William Ruto nigo araririe obokonyi bwe chisiringi chimilioni chimia isano nemo ase rishirika ria St John's Ambulance Kenya, naboigo ekegenga ki'omogondo eke eyemo ensemo ya Upper Hill, chisiringi chimilioni chimia isano chiogokonya obwagachi, chigari chi'ambulance ikomi na isano, na ebudget ye chisiringi emilioni eyemo kera omwaka gochaka omwaka ogocha. Today, I reaffirm the government of Kenya's commitment that we will give you land at Upper Hill. Kagokwana ekero ki'ebareti y'entunda y'emerongo kianda na gatano yaenekigwe ase enyomba enene y'oborai aiga na. Nairobi, Morai bw'ense nigo aenekia buna etitle deed y'omogondo oyio ensemo ya Upper Hill nigo ere tayari koyigwa korwa ase ewizara ye chindemero ase boigo rishirika erio riaborigwe koenana endemero yabo ere mbarabare namagacho y'ebunge ase eserekari erachie kobeka ensemo chisilingi chimilioni chimia isato ase obwagachi bwe chiobisi chiabo chinene naboigo chimilioni chimia ibere chigende gokinia ebirengo bi'amaagacho ase endemero yabo enyia ensemo ya Upper Hill. I made that commitment and tomorrow you can collect your title from the Ministry of Lands. It's ready. I've also engaged the Speaker of Parliament and between St. John's Ambulance Kenya and Parliament, you have agreed that you will surrender the small building you have near Parliament, and Parliament is going to give 300 million shillings for you to be able to build your new headquarters. Morai bw'ense boigo nigo achiika ewizara y'obochenu kobeka ensemo chibesa chi'okogorera rishirika erio chigari chinyia ikomi na isano echio chia ambulance na gochirika inse y'omoroberio o SHA. I've instructed the Ministry of Health to buy an additional 15 ambulances, modern ambulances, and register them with St. John Ambulance and register them with, the, with SHA so that they can be covered and all emergency services provided will be paid for by SHA. Na ase enkwana gochia ase ense, Ruto nigo aenekirie buna nachie kobeka esegi ase omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo, oyio oetetigwe nebunge erio obe richiiko erinde eserekari enyore chinchera chiogosangereria ebango na gokonya gokinia amagenderero ase chisector ao ao. In the budget and the finance bill that I'm going to sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to make sure that we cover every aspect of the commitments we have made to the people of Kenya. Ase boigo oboririe abaibori koenekia ngokwana bare nabaorokigwa babo, erio baenekie chimbwa chingiya, erio gokeania ebikora ebi biabeire bikoenekigwa ase amatuko a bwango iga ase chisukuru chiabeire chigosambwa. These past few weeks, our nation has regrettably carried the pain of losing young lives in places where children should have been safest. We mourn those lives. We stand with their families and we pray for the healing of those who were injured. Koriboteria egetaseni gi'ensoko, erieta riane Deborah Mwenesi. Togosuka bosio omwancho omoregere ase oroboti ronde, omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, Professor Kithure Kindiki nigo anyarire koba gakogenderera koboria abananchi koba abatoereru kogoboka eserekari ya bono enyare koba kegoikerania amagenderero. Nigo bono anyare koba gakogikeria emeroberio eyio erobeire koenekigwa chitariki 25 chi'omotienyi oiga ase okorobekana gokageire koenekigwa kobwatekana nomoswada bwe Finance Bill oyio oenegetigwe omwaka bwe chirubere 24 okairera amagima y'abange gosiria gose abasae abange gosiria amagima abo ase omokonyi bw'omorai bw'ense aenekirie buna oborendi nigo borachie koenekigwa na onde taiyo oboene bwaye borachie koba bogochererwa. Kwa sababu katiba imesema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kwanza hii tu tamu imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi miaka 5. Ikasema kuwe na 2 term. Na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, biashara, barabara, manyumba ya bei nafuu, masoko. Alafu ndio tumwambie sasa kulingana na katiba wewe endelea na 2 term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni 2 term si 2 term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and complete programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. Term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa. Tamu ya pili ni ya kukamilisha. Togosika bosio mwancho omorigereria omokonyi bwa omorai bwa ekiama gia Jubilee Mheshimiwa Fred Matiang'i kagokwana ase ebunge ya Dagoretti iga ase omochie o Nairobi rituko ria rero nigo aboririe abananchi koba abatweru nabo egokwanekia omorembe na kwanekia ngoesokia bare kobwata ase ensemo eria ya okoamereria eserekari erinde bachikwanekia amaonchoreria na korenta oborai obuya ase obochori obonene bore bosio omwaka ogocha. Chingaki echio nigo anyarire koba gakomochia ebitabo bia oborendi bia eserekari ya bono ase atebire nigo abananchi Babwenerete koegwa obosibore, naende mono ekero bakoenekia okorobekana kobwatekana naria akageire koenekigwa chitariki 25 chi'omotienyi oyo. Katika upinzani kwa niaba ya ndugu zangu wale wengine tuko nao Rigathi Gachagua, eh, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, mkiomba jioni kwa manyumba yenu na sisi mtuombee, ama namna gani? Mtuombee ili tu, tushikane mzuri tuendelee kupendana, tuheshimiane, tupeleke Kenya katika ile style mahali nyinyi mnataka tuipeleke, ili nchi yetu ipate maendeleo na manufaa. Ya nne, wiki hii tuna makumbusho ya 25th demonstrations 25th of June 2024 against the finance bill. Watoto wetu waliuliwa wengi na serikali, na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu eh, huko kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali. Wasiue watoto wetu, na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja, hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba, ama namna gani? Wananchi tunauliza wale ambao wako kwa madaraka, na tukiwauliza wasione kama ni vitina tunaleta ama ni chuki ama ni uhasama. Mimi niko katika hiyo style ya Richard Onyonka ya amani na kufanya kazi kwa ukweli na kusimamia ukweli. Naboigo omowaziri otenenete wizara y'obochenu iga Kenya, Mweshimiwa Aden Duale nigo anyare koba gakora okoboria gochia ase abananchi baria baire obosibore kikatiba koenekia okorobekana kibarachie goesokia chitariki echio 25 baenekie buna nkobwatia bare amachiko naboigo korenda obosibore bwa abamwabo baria batari gochia koenekia okorobekana. It is right, it's within the constitution for people to protest and to picket. But where your right starts or where your rights end is where my right starts. You have no right to destroy property, cause mayhem, kill people. And if there are leaders who want to perpetuate the culture of violence and impunity in our country, they must be called out. Nobody is above the law. Nobody, and every citizen has a right. Nobody can come and destroy and steal and loot and maim people. There is nobody who is a squatter in Kenya. Everybody is in Kenya by right. And we want a very peaceful country, a very cohesive nation. The only problem and the only sin William Ruto has committed is that he said every part of Kenya must be part of the development agenda of our country. If we build roads in north in central Kenya, we must build roads in western and we must build roads in northeastern and coast. The cake must be shared. That is the only crime President Ruto has committed. And we are telling the president, please continue making sure development reaches every corner of our country. For many years, development was skewed towards certain regions. We want development to be felt, touched, and seen by all citizens, regardless of their ethnic, religious, or Mwanche omorigereria buna otoika omoerio ase ensemo iga entang'ani y'emesa emayia korwa ensoko ensa eyemo, tosikare, korende tore ase eka getari egetambe ase ensemo ya kabere, togenderere gosanga amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Kera kemache ngatara, ngaika etaoni ya Nyamira nare na Shauri Sangwe, nkarora omoichano. Omosubate amabwari. Omorigereria bw'Ensoko TV, oyo nomoroberio bw'okongoria amareko nainche mwana mboka Edwin Nyang'au, torabe tokoumerana kera rituko ri'eiki gochakera chinsa ikomi nemo chia mogoroba goika ensa eyemo ya botuko. Kegwakorire emeremo yao ye rituko, Kwabokire, orosete, oikaransete eero yao bweyandachete ase ekerogo, oramborete emerondo okonya gosiba erongori. Na aria ase eskirini ne chingero chikoretwe na mwanamboka Edwin Nyang'au. Aa noo tokonyora chingero chionsi, echi'egiita na chiobenga, kwana obokano, echi'embegete rende gose ong'eng'o. Toamereria! Bakaria omonto oyio akabwatwa, bakaria omonto oyio akabwatwa, amatuko emerongo ena gaika akabwatwa. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorango na gotwanchera gosoa enka yago emambia bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro ororo, ekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosekretary general asokiri na kogikeria eserekari. Inki orakwane igoro eng'ana eye? Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya. ODM. Secretary General nere ogosaini korwa ebinto, korwa emekitaba, kera egento. Lakini nkoiranie magega ake igo, omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari, egere ekoge botuko. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere, mesa amaiya korwa ensoko ensa eyemo, mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe na bono togosika bosio ase oroboti rokobwatia Omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Juja, Omweshimiwa George Koimburi nigo aesokire na koboria abasae korwa ase ebunge eyio koenekia buna nkobeka bare omokia bw'ogoetanga korwa ase ebikora ebiroberio koenekigwa bi'okorobekana eikia iga. Ase atebire ensemo eyio nigo ebwate oboonchoreria obonge obwo bwakonyire ebunge eyio gokina ase ensemo y'okwegendereria. Ase bono atebire orangeirie egeikaro kiabe nabo ankio kiogochia gosangana egati y'abateneneri be chinsemo ao ao Nabo iga ababwatani b'esecta y'oborendi gochia koenekia buna mbari gochia koenekia bikora ebinde bionsi bi'ogosagani, naboigo goturubania emeroberio ya botambe ase ensemo eyio. Siku ya kesho kuna mambo ambayo tunasikia yamepangwa katika jamhuri letu la Kenya, na chenye ningetaka kuambia wakaazi wa Juja ni ya kwamba tuheshimu biashara zetu, tuheshimiane sisi wenyewe, tuchunge mali ya umma, sababu wakati unaonyesha wengine kurusha mawe, uchunge, sababu sisi ndio wakaazi hapa, sisi ndio tumewekeza kila kona za nchi hii, ndio tuweze kuchunga amani yetu, kuchunga mali yetu. Hatutaruhusu wakora ambao watatoka pembe zingine kuja kuharibu amani ya raia katika jamhuri letu la Kenya na pia katika Juja constituency. Siku ya kesho Jumatatu nimeitana mkutano wa viongozi na pia mkutano wa walinzi ama maaskari, ndio tuweze kuongea mambo ambayo yanatuhusu. Wakati kumetokea mambo ya maandamano, sisi hatutaki biashara zetu kuharibiwa na hatutaki wageni ambao watakuja kuvuruga amani yetu katika Juja constituency. Togosika bosio bono mwanche omorigereria ase oroboti rwa bene obotuko bwa rero. Emeroberio y'okomoenia omonto obotambe nigo bono egoetananwa neria y'okomoenia omonyanyimbo bwe ensemo eria ya KDF. Ase bono obotuko bwa rero nigo togochia komorikera ase oboime korwa ase okorusigwa kw'omobere oyio ase enyomba, naboigo omosangerekano buna ogokorekana goika kobekwa ase oboina bwaye. Omorikito Frida Kerubo nigo agokwariganiria oroboti orwo ase enchera y'obwagare. Oroboti rw'ogoitona nigo tokomorekera naki omonyanyimbo o KDF akoenigwa. Ase omoyega oyio nigo emambia omobere okorusigwa nyomba ase omoroberi oyio okoragwa nomorandi bw'egekosi ki'abanyanyimbo na gotera gokoragwa nekwaya ya nyagosira. Ase omonto botambe ekero asirire chingaki chi'okoenigwa, omwana oye nere okobogoria ebicha yaye. Korende aiga nigo tokonyora omonyanyimbo omosubati gakora omoroberio oyio. Ase omosangererekano nigo okoragwa nomonyanyimbo, erio koarigania emeroberio ye rituko erio. Asante sana Mchungaji Haron Ongweso, mchungaji wa kanisa la Kiadventista la Ndimu, kanisa lililoko katika eneo hili letu la Lanet Ndege. Washiriki, familia na pia majirani na wenzake mwenda zake Jane, hamjamboni? Hamjambo tena. Kwa hivyo niweze kuchukua fursa hii rasmi kama MC nipate kuwakaribisheni nyinyi nyote. Familia yake ya mwenda zake, mtoto, mama na rafiki Sajenti Jane Kesi Kibogo, karibuni sana na pia Neamate nigo ekoegwa ribaga erio goaka chibicha kominyokania nebiro. Acha nichukue hii fursa kusema pole kwa my in-law, pole kwa my nephew and niece Pauline and Godwin. I think you have to accept God's will. It's not our wish. Ni jambo kali sana lakini acha tukubali. My in-laws wote, ndugu na madada za Maroko, nasema pole kwa hii mshipa, na hii mshipa vile imekuwa hatukutarajia. Mmeng'ang'ana upande yenu, tumeng'ang'ana upande yetu, lakini hii kiboko imefika hapa. Kwa hayo acha tukubalia Mungu na sisi tutaendelea kuendelea na uhusiano yetu mwema, na tunaomba Mungu akuwe na sisi. Ase ensemo ya marandia nigo omorandia korwa ase ensemo ya nyagosira akoegwa ribaga ritang'ani na magega yayo gosabera eamate ya nyagosira. Mungu kwako. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anasema hivi, je, unasikia sauti yangu ninayonena nayo kwa upole ama ninayonena nayo kwa sauti? Sister Jane has taught us that she contented with death. She contented with pain. So the first thing that I'm calling you all, the first thing I've said, Jane responded to God's call as he responded to the call of the military service. The second thing that Paul says is fought a good fight. In the sense, I want to say that Jane fought a good fight. And I thank God that God, I pray that you establish his boundaries, his territory, his home. Everything that you've blessed and placed in his hands, I pray that you prosper to thy glory. We refuse the spirit of death that is now hanging over this home. We say that in Jesus Christ it be confounded to the deepest pit of the seas. Let this home, the gates of this home, be protected by the blood of Jesus. Magega ya ayio onsi nigo omorandia korwa ase ensemo ya abanyanyimbo akoegwa ribaga riokorandia naboigo kwarigania abanyanyimbo berituko. Sa familia mtaweza keti. Tunashukuru kanisa kwa kuweza kuleta tumaini. Sasa wakati huu tena, baada ya kanisa nanyi kuweza kuleta tumaini hilo, our defense force pia iko affected, na tungependa tuweze kumpisa Reverend Henry aweze kutuongoza wakati ambapo jeshi letu la Kenya na wao wanamuomboleza mpendwa ambaye amepata kututoka. So Reverend, I think you can take it now, uweze kuongoza jinsi ambavyo jeshi nayo itaweza kuomboleza kwa kipindi hiki. Thank you. Ensemo ende ya siasa nigo chitari gwancherwa ase chingwana chia abanasiasa chigokeanigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka asalimiane. Mzee wa nyumba kumi juu, tukishirikiana hata hii barabara tukite to our God, the great comforter. Na kwa sisi wote ambao tuko hapa kama waombolezaji, nataka tu kuacha na neno moja ambalo siasa. Haya ni mazishi ambayo yako na protocol za kijeshi, wapatie hiyo ndio wakipitisha na wanyamazishe na hii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Mariam Wangui Kudi, aka Fulbright, the Blessed Survivor. Mwenye anajulikana Kenya yote, ana jina kubwa sana, no money. Mimi ni representative wake Mheshimiwa mbunge mchapakazi Honorable Irene Njoki, mrembo na kazi, na siku ya leo tumekuja kuomboleza pamoja na familia. Hatutaongea siasa come 2027 natafuta Najulikana area hii ni Makobore, nyumba kumi ni Modere. Mimi ni mzee wa kijiji tu hapa, mimi sisimami kiti, lakini mimi ni wa mashinani wa mbunge ni Njoki Murego na kazi. Tofauti ya vile tunamjua yule amewachwa kama huyu Maloko kwa mimi ninamjua kama mzee wa nyumba kumi juu tukishirikiana hata hii barabara tukitengeneza, kwa uhakika naonana ni mtu wa chini, hata sifikiriagi, ninafikiriaga labda alienda ritaya, lakini nimegundua kumbe yako kazi na anafanya kama nyumba kumi. Asante sana bwana Maroko. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Wangari Kiruki, mkaaji wa Ndegere. Maroko ni jirani yetu, nawakilisha ofisi ya Irene Njoki, mbunge wetu. Familia ya Maroko, wakilishi wa serikali, wanajeshi wetu na waombolezaji wenzangu. God is good and all the time. That is his nature. Wow. Nami naitwa Caroline Karimi wa Kiroli Alliance Karom True. Mimi ni mwenyeji wa sublocation ambaye ni karibu hapa sublocation ya Nyonjoro. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nami niko katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha MCA Lanet Lanet Umoja Ward. Kwa familia ya Maroko, niliweza kujua Maroko miaka tano iliyopita, lakini hatukuwa tumekutana na mama. May God comfort you and strengthen you at this difficult time yenye mmeachwa na mpenzi wenu. Bwana Yesu abarikiwe sana. Wapendwa na wasalima, mjambo? Haleluya. Mimi naitwa Kanali retired John Rioba, mkaaji wa Lanet miaka mingi 40 years. Mtoto huyu amelala ni nizi wangu, tukiletwa jeshi na ndugu wangu Kano Muturi, nafikiri yako pale, ndiye ametuleta yeye, yako pale na familia yake. Watoto hawa walikuwa nyumbani kwetu, walikuwa wakipita kwa kwe kwa babangu mamangu, anawaambia waletee maji kwanza, alafu wapelekee eh, eh, baba yao. Kwa hivyo tumekuwa nao tangu miaka hiyo yote mpaka wakati huu tukiwa nao. Tulikuwa chuzi tukiwa na mama huyu na watoto wake na mzee hapa Regional Hospital, tukienda kumwona akiwa mgonjwa, tulienda kumwangalia tu na mke wangu, nafikiri amefika Lilian ako pale, alifika tukienda kwa hospitali kumulisha lunch time, tukamwona tukampatia encouragement ya kuwa apone, lakini bahati mbaya ni ya kwamba alilala. Mimi ni chairman ama coordinator ya mheshimiwa Nyong'a ki, anataka ki, kiti cha Lanet Umoja, ndio tumekuwa ya kwamba tuna tunamtembeza round area hii yote na Lanet Umoja yote, na tunamtakia na tunawatakia heri wote wale wako hapa, ya kwamba wale wako kwa Lanet Umoja wakitaka mipangilio mizuri next time, ya kwamba tuwe na Susan Wangari Ngare, Senior Assistant Chief mahali hapa ambapo panajulikana kama Ndivundege Sublocation. Kwanza kabisa ni kutoa rabirabi zangu kwa familia hii ambayo imempoteza mmoja wetu, na niwaambie ya kwamba we know death is painful and as much as it is painful we are grateful to our God the great comforter. Na kwa sisi wote ambao tuko hapa kama waombolezaji, nataka tu kuwaacha na neno moja ambalo liko katika kitabu cha Mhubiri ambalo linatutayarisha kweli kweli kuhusu maisha ya dunia hii. Linasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake, kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuaga hii dunia, na sisi sote ni wasafiri. Nomoroberi oyo kera oerire nigo abanyanyimbo bakoegwa ribaga riokorwa esiko yabo yomoerio bakoragwa nomorandia korwa ase ensemo y'abanyanyimbo bagweta gati y'ebareti bakobatigwa nomobere bagwaka amangetebu gochia ase oboina. Wawili wameenda zake Sergeant Akina Peter Kibogo ili aweze kuletwa katika nyumba yake atakaolala dakika hizi hadi siku zote za usoni, tukisubiri parapanda ya mwisho kulia ili tuweze kumlaki aliyetu labda tu kwa kutoa tahadhari Shukrani sana kwa Reverend wetu Henry Kisinga, ameshafika mtoto wetu Pauli akiwa amebeba picha ya baba wetu wa Roma Gibson Maroko na kijana wetu Godwin. Goika ase oboina nigo bakoegwa ribaga ri'okobeka ebareti chingaki bakweyarigania komoenia nyagosira. Kwa hivyo ikiwa na uoga, ni wakati mwema ni kujuza kwa mapema ya kwamba uwe na ujasiri. Katika desturi na mila za kijeshi na walinda usalama kote nchini, aliyepumzika alikuwa ni mmoja wao, na kwa ajili ya heshima kama hizo kutakuwa na mitutu ya bunduki itakaopigwa. Kwa hivyo ukaze roho, ikiwa unajua una uoga, ujue ya kwamba lazima kutakuwa na hizo milio. Nigo omorandia agosoma ekebungo riokwarigania abanto gwancherana okogenda kw'omwancho obo. Mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti, pasipo shaka la ufufuo kwenye uzima milele, kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge, hasa huu wa jeni, upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa weza ule ambao kwa huo aweza kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Nigo etarumbeta ekobugigwa n'abanyanyimbo bagete esaluti eriokorwa esiko yabo ase bakorusia chikobi chiabo na korwa esiko bene. Wakiwa wanapiga mbiu hiyo ni tarumbeta ya kijeshi kwa heshima kubwa sana kwa ajili ya baba zake Sergeant Jane Kisia Kadogo. Tarumbeta ya heshima Sergeant Jane Kisia Kibogo. Magega ya yonsi nigo bakoruta chimbunde riokorwa esiko yabo y'omoerio. Kulingana na amri za kiheshima kwa mwenda zake, anapiga risasi ya kwanza tena ilo maganda tena hiyo maganda iliyoenda kule nyuma, hiyo ni ya pili. Kwa wale ambao mko nyuma, mkipata hizo hizo maganda mpeane mbele. Mlio wa tatu. Abwo noo bakoiranerigwa chikobi chiabo, na kogenderera ne chisaruti na kobugia etarumbeta. Ase ensemo eyio nigo ebareti ekoegwa ribaga ri'ogosuka korwa ase oboina, erio kogenderera nemeroberi ende. Baada ya zoezi hilo, Basi tutulie kwa ombi hili. Mwenyezi Mungu ambaye kwako Nigo abanyanyimbo bakoegwa ribaga ri'okorenta amauga abo, erio kobeka ase oboina bwa nyagosira. Maua ya pili ni maua ya commandant na itawekwa na Luteni Nevin. Fande tafadhali. Maua ya tatu ni ya family na itawekwa na ndugu yangu mkubwa ndugu Gibson. Thank you. Baada ya hapo ni Osi Barion utatuongoza fandi sasa kwa kupeana heshima. Magega ya yonsi goikeranigwa nigo bakoegwa ribaga riokorwa esiko yabo y'omoerio goetera goaka esaluti korende oyotabegeti euniform nigo akorwa esiko yaye goetera kobeka egekuba bosio. Aliyotuandalia, aliyetuleta na kutuumba ulimwenguni humu. Sukumana hapa kidogo bana. Alafu nani pia hapo. Asante sana. Bagokora nigo bagotuberera nyagosira bakoruta amaraba. Basi wale vijana hawa wanapomaliza hivi, mtatusaidia ili tuweze kumwekea blanketi yake. Dada wetu Jane ameweza kutumiwa na Mungu kulinda taifa, ameweza kutumiwa na Mungu kuweza kulinda familia, jamaa kwa ujumla, na hivyo sasa ni sisi ambao tuko hai ambao tutamtengenezea kitanda hiki. Kerubo Frida, Ensoko TV, oroboti rogoitona. Mono morigito Frida Kerubo na oroboti rwa ase enchera ya oboikera na omwancho omorigereria korenge kwemanyire amange ase ekero okobua okobeka amo okoenigwa kwa omonto o kawaida na oria ore omobisa korwa ase ekiombekeri ya KDF. Togosika gose ase oroboti ronde bono omoriki obotambe ase egetabo kia oboerani bwa amang'ana ya ekerero Stephen Isaboke nigo rituko ria rero arigania abarai ao ao egati yabo omogavana bwe county ya Kisii Simba Arati, Mosolicitor General Shadrack Mose, omobisa omonene ase ewizara y'obochenu John Ololotua, naboigo oria korwa ase ewizara y'obochenu Doctor Ouma Olunga. Egati y'abarai bande abange nigo bono baikerana ase omoyega bw'okwenekia ogosangereria kw'ogokonya amaagacho y'ekerisia kia Ambrose Kabeo gegotoka ase eward ya Masige East ebunge ya Bobasi. Ase igo, ensemo eyio nigo siasa chiaenekigwa ase abarai banyara koba bakoboria abagusii kwenekia buna ngocha bare amo kobwatesia eserekari enene erio bachie konyara koba bakonyora amagenderero. Mbingu na dunia zimsifu. Somo la pili. Yangu inakuelekea. Mungu anangojea kuanguka kwangu. Amen. William Ruto, Paul Simba, Mutume, Bagaka na Naende ng'ori moracha. By the time Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wanashikana mkono na William Ruto, amani imerudi kutoka siku hiyo. As you are aware, we serve the fifth administration of His Excellency President Dr. William Samoei Ruto. It is through the teamwork of His Excellency President William Ruto and His Excellency the Governor that all these things are possible. When there was divergence between, for example, the opposition and the government, there was a lot of noise, especially in Kisii. And my brother here, the governor, struggled a lot. Tulikuwa tunalia sana. Every day tulikuwa tunaombea Mungu amchunge. Lakini kwa hiari ya Mwenyezi Mungu, broad based happened. Raila Odinga prime minister wakakutana na rais wakashikana. Tangu washikane, we are working very well at national level na Chafet amesema mambo mengi na governor atakuja sema yake pia, yeye ameleta. But because of the teamwork, personally I treat governor as my brother. Mimi namuita before even I call him your excellency governor, I call him ndugu yangu mdogo because I respect him a lot. Tutaendelea kufanya kazi pamoja both with the governor and with the president, ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Mmesikia within one year tumefanya hiyo primary school 62 million, digital hub hapa 10 million inaisha hapo Catholic tuna raise leo milioni 15 chingukora tere nyuma maiti itina bakomu naandi chikoro chingia. Alafu hiyo mambo ya maji tutaangalia pia borehole, alafu tutaangalia mambo ingine ijayo. Abantu ba minto siasa bado bono iga bakomwaka ogocha January tiga turakorera abantu baite egasi ebintu binde bya siasa biche biche gocha omwaka ogocha ase bono iga tebia abarai baino babakorere egasi omochumba oino motebi tokorere egasi toretere chipara toroseri chisukuru tweke amache gocha abagina aba bachieroche eywere buya gosere bobe. Mukubali mshikilie huyu PS, mukubali mshikilie huyu gavana wenyu, msikubali kuuziwa mambo ambayo hakuna mahali itawapeleka. Hawa ndio viongozi ambao wako na budget imeaproviwa juzi, si ni kweli? Mwaka mzima wako na pesa. Mtu mwingine atakwambia useme yeye, useme huyo mwingine, na hana pesa, atakusaidia na nini? Kweli ama si kweli? Gavana akakubali kushikana wakiwa na mheshimiwa wetu baba ambaye alipumzika na PS na wengine wakashikana na rais wahakikishe pia nyinyi mko na share kwa hii serikali. Wale wenye waliwaambia hawana shares wanakuja hapa na mnapiga makofi wakitusi gavana, wakitusi wengine. Hata nyinyi jajarukeni bwana, mujipange, msikubali kutumiwa vibaya. Huyu gavana ni mtu mchapakazi na yeye ameingia kwa timu yetu ya broad base. Tafadhali na yeye gavana tuta harambee. Gavana Simba Arati, gavana Simba Arati. Koru gavana to join broad base tumaite narenge broad base ya UDA igarenge ODM tukamnyokani sana koru gavana to join broad base ere turi buya noe na magenderera achakire gocha mangi monyugete gaki naende tigamba tebi mobase koba abanto ba mambia kaba abanto ba bono bono ne serikali ero ya UDA ya William Samoei Ruto ebaete omo PS omo PS oyo naigo bagakogoteba ng'a ae chicomputer everybody. Mwancho morigaria narayo korwa SMS amaya korwa ensoko ensa eyemo botuko bwarero mbuya mono ase ogosangana intwe chidakika chitigarete isano chioka enyara koba gekoraga chinsa ibere chia bono botuko nche nkoro kwa Clinton Ondigi ase ribaga abankonya korwa ase studio ya kabere kwene kiamarogine ne chibichango chara ase enchirere engiya togokoganera ogenderera gotwara oborigereria obuya gekoraga chinsa isato ninchikore nagaiga naende tosange ase enchera ya oboikeranu.